Ho letto che bere fa male Ho smesso di dare Amore Ma che dici? Ma come stavo senza bluco? E tu mi cazzo sei Ma basta Amore Che c'è? Niente No, no, dicevo per cena Papà, sai che non sono più vergine? Ah, bene, siediti che le paghiamo Posso restare i piedi?